Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 2025 шықәсанӡа Аԥсны аекономика арҿиаразы 25 шьаҿа. Абас ахьӡуп атәыла ахада иҟны аекономика азҵаарақәа рзы еиԥҵоу аусутә гәыԥ еиқәнаршәаз апроект. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы игәаларшәара. Иахьа 143 шықәса ҵит Дырмит Гәлиа диижьҭеи. Аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рышьҭахь раԥхьатәи ацәыргақәҵа. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы асахьаҭыхыҩцәа Адгәыр Амԥари Баҭал Џьапуеи реицәыргақәҵа мҩаԥысит. Аекономика арҿиаразы Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу ахеилак аилатәара мҩаԥысит. Уи аартуа Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Москватәи аконсалтингтә еилазаара алархәны аекономика министрра аус зыднаулаз апроектқәа алҵшәа бзиа аарышьҭып ҳәа дшахәаԥшуа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 2025 шықәсанӡа Аԥсны аекономика арҿиаразы 25 шьаҿа. Абас ахьӡуп атәыла ахада иҟны аекономика азҵаарақәа рзы иаԥҵоу аусутә гәыԥ еиқәнаршәаз апроект. Иара аус адырулон шықәсык. Иахьа имҩаԥысит уи аӡыргара. Ҭабуп ҳәа аншәасҳәоит зегьы иахьа абра иизыз. Ари азҵаарақәа ҳрылацәажәоижьҭеи акыр ааҵуеит. Сгәы иаанагоит, иҟоуп алҵшәақәа, иҟоуп ҳзыхцәажәаша азҵаарақәа аимак-аиҿак ахьыҟалогь. Аимак-аиҿак ыҟамкәан азҵаарақәа, иахьа иқәгылоу ихадароу азҵаарақәа рыӡбашьа ҳақәымшәар ҟалоит, аха рызегь абарҭ азҵаарақәа рыӡбараҟны, рылацәажәараҟны ус ихадоу ҳәа анисыԥхьаӡо, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәтәи ҳаекономика, уаҵәтәи ҳҭагылазаашьа аҳәынҭқарраҿы аиҭакрақәа аиоуртә еиԥш. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, Аԥсны Ахада инапынҵанагӡараз имаҷым аусурақәа мҩаԥганы иҟарҵаз алкаақәа шыцхыраагӡа духо аҳәынҭқарразы ҳаԥхьаҟа. Конечно, когда вопросы экономического развития не только там государства в целом, даже одного взятого предприятия обсуждаются отдельно, всегда есть какие-то разные точки зрения. Именно для этого сегодня вот такая широкая аудитория сегодня мы собрали, для того, чтобы обсудить все наши наработки, над которыми мы работали, и зафиксировать сегодня вот тот план действий в экономическом направлении на 10 лет вперёд. Беслан Агрба, Москва инхо аԥсуаа рхеилак аиҳабы, аекономика арҿиаразы аусутә еилазаара ҳәаа ақәиҵон. Иазгәеиҭеит, атәыла аизҳазыӷьаразы апрограмма анагӡара иаҵанакуа шмаҷым. Я хотел бы, ну, я уже много раз об этом говорил, Рауль Джумкович, вас поблагодарить за то, что вы тогда, как сказать, как-то, ну, и нас призвали, и в каком-то смысле услышали наше внутреннее желание принять участие в такой работе, потому что я много раз говорил, что подавляющее большинство абхазов, живущих в Москве, у них главный интерес — это чтобы Родина процветала, в том, что касается Абхазии, и чтобы здесь шли такие нормальные процессы, и чтобы мы как-то не остались на обочине, как государство и как народ. Ареспублика аекономика арҿиаразы апрограмма аус адырулан Москватәи аконсалтингтә еилазаара аиҳабы Александр Идрисов напхгара ззиуаз агәыԥ. Иҳәеит, дара рхы ишадырхәаз Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә зҵаарақәа рцентр еиқәнаршәаз аекономикатә программа. Иазгәеиҭеит, аекономикатә зҵаарақәа ӡбамкәа, ауаа рыбзазаратә ҭагылазаашьа шузышьҭымхуа. Вначале нужно решить проблемы с экономикой, тогда начинают решаться социальные проблемы. Обратно, к сожалению, не получается. Нельзя поставить телегу впереди лошади. Если у вас нет средств в бюджете для того, чтобы обеспечить достаточный уровень существования населения и, там, развития тем более, то это всегда проблема. Поэтому в первую очередь все успешные страны начинали с того, что формировали качественную и конкретную программу действий по развитию экономики. Александр Идрисов инарҭбаан далацәажәеит апрограмма ашьақәгылашьа. Иазгәаҭатәуп аекономика ашьҭыхраҿы ишхадароу атуризми, ауҭраҭых ааӡареи, аҩыҟаҵареи, аԥсыӡ ааӡареи рырҿиара. Ишьақәыргылоуп уи иабзоураны заҟаҩы аусурҭа роуа. Ареспублика аекономика арҿиаразы еиқәыршәоу апрограмма анагӡара знапы ианыло Аԥсны аиҳабыра роуп. Дара уи иалагаанӡа ахәҭақәа зегь ҭырҵаароуп, еиҳа иӷәӷәоу, иԥсыҽуи аганқәа ҳасаб рзуны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иҿы еиҿкаау аекономикатә ҿиареи ареформақәеи рзы аилак аилатәара алҵшәақәа рыла Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аминистрцәа реилазаара анапы ианиҵеит иаԥҵоу апрограмма аус адулареи аларҵәареи рзы аплан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба адышшыларатә шәҟәы дәықәиҵеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихьӡала. Уи аҟны иаҳәоит. Аԥсны жәлар гәалсра дула ирыдыркылеит ООН иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак Витали Чуркин иԥсҭазаара иалҵра. Ари еиԥш аполитик ду иаалырҟьаны идунеи иахьиԥсахыз цәыӡ дууп Урыстәылазы мацара акәымкәа, адунеитә дипломатиазгьы. Витали Иван-иԥа политик дуун, здунеихәаԥшра еиԥшымыз ауаа рацәажәаразы аҟыбаҩ ҷыда илан. Уи ихьӡ адунеи зегьы аҿы ганрацәалатәи аусеицуреи, аҭышәынтәалареи, ашәарҭадареи раԥҵара иадҳәалоуп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵо адышшылараҿы. Алхратә комиссиа ахадаҟны имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны хәыда-ԥсада аефиртә аамҭа рыҭаразы ацәҭаԥсара. Ацәҭаԥсара алҵшәақәа рыла раԥхьа ателедебатқәа ирылахәхоит 35-тәи Галтәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы иқәгылоу акандидатцәа. Урҭ ааҩык ыҟоуп: Дмитри Адлеиба, Џьеиран Гәаӡбаиа, Виачеслав Аҩардан, Илиа Шьаданиа, Каха Пертаиа, Лана Цаава, Роман Лабжьаниа, Џьамбул Кәартаа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу ицо аефир ала ақәгыларақәа ирылагоит иаразнак ажәабжьқәа рышьҭахь. Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба Пицунда ақалақьтә еизара адепутатцәа ирыдигалеит Рауль Ҳаџьымба иажәалагалала администрациа хадас Витали Хәытаба иҟаҵара. Аилатәара иалахәыз адепутатцәа ари ажәалагала еицҿакны иақәшаҳаҭхеит. Иахьа, февраль 21, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, алитература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа даниз амшоуп. Ари арыцхә аҳаҭыр азы ашәҟәыҩҩы анышә дахьамадоу, иара убас ибаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵарц уахь имҩахыҵит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, ашколхәыҷқәа. Аԥсуа жәлар рҩыра, рлитература, ркьыԥхь, рнаука, рҭоурыхҭҵаара, ртеатр, ркультура иашьаҭаркҩу Дырмит Гәлиа диижьҭеи сынтәа иҵит 143 шықәса. Иара аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы иааникыло аҭыԥ акырӡа иҳаракуп. Есышықәса жәлар рпоет анышә дахьамадоу, иара убас ибаҟа ахьгылоу Аҟәа ақалақь аҿы еизоит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Дырмит Гәлиа иира амш азы даҽа ныҳәакгьы азгәаҭан Аԥсны. Ари амш азы абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы, ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи алархәны имҩаԥыргеит акциа. Уи хықәкыс иаман абызшәазы аҳәамҭақәа зну аҩырақәа кны ақалақь алсра. Ашкол хәыҷқәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Анаҩс рымҩаххан Баграт Шьынқәба ибаҟахьы, араҟагьы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Ҳара раԥхьаӡа иаԥшьаҳгеит ҳәа ҳҳәаӡом, ари адунеи аҿы зегьы еицырдыруа усмҩаԥгатәуп. Иара алагьы ҳара ҳаилак ахықәкы наҳагӡеит ҳәангьы ҳгәы иаанагаӡом, аха иара абри ахәыҷқәа ирку атранспарантқәа, иану ажәақәа, ҳәоуқәа, иахьа амҩақәа ҳахьырнысыз, аӡәык-ҩыџьак аԥхьаны иархәыцзар, убри алагьы иахьатәи ҳхықәкы наҳагӡеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар ирҳәоит, ас еиԥш иҟоу акциақәа лассы-ласс ишымҩаԥгалатәу, уи дара идеилнаркаауа шмаҷым. Ҳара аҿар иаҳуалԥшьоуп ҳбызшәа аиқәырхара, зегьынџьара ҳбызшәала ҳара ԥсышәала ҳцәажәалароуп ҳаԥхамшьакәа. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳҵеицәа рзы, уи ҳҵеицәа рҿаԥхьа ҳуалԥшьоуп. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиба иазгәалҭеит, ахәыҷқәа рхатәы бызшәа дырҵареи уи агәыбылра дыркреи знапы иану аиҳабыратә биԥарақәа шракәу, абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы абызшәа аҿиаразы инанагӡо ароль маҷым, зегь ҳаидгылар алыҵшәа бзиа ҟалоит, лҳәоит лара. Апрезидент иҿы иаԥҵоу абызшәазы акомитети аҵара усбарҭеи еицымҩаԥыргеит абас еиԥш иҟоу акциа, рыҩбагьы акны абас ахәыҷқәа, ашколқәа зегьы рҟынтәи аҵаҩцәа алархәны ахы зҳаркыз акциа бзиоуп, сгәы иаанагоит, абри традициак аҳасабала иҟалап ҳәа. Аҟәа ақалақь ашколқәа рҵаҩцәа злахәыз ари акциа хыркәшан Дырмит Гәлиа ибаҟа аҭаарала. Дырмит Гәлиа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи еидкыланы уанахәаԥшуа, ихҭыс хаданы иуԥхьаӡаша. Уи иарбану ҳәа шәҵаауазар, сынтәа иҵуеит 105 шықәса аԥсуа сахьаркыратә литература иаҵанакуа раԥхьатәи ишәҟәы, ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи зыхьӡу. Сынтәа иҭыҵижьҭеи 105 шықәса ҵуеит. Ара шаҟа ныҳәа еилоу жәбоит. Ажәакала, абарҭқәа зегьы ирызхәыцны акәхап, сынтәатәи Дырмит Гәлиа имшира иақәыршәаны, Ишыжәбо, ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа аԥхьа инаргыланы астудентцәа, аинтеллигенциа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа рацәаҩны еизеит. Ари ҵабыргны ныҳәоуп. Дырмит Гәлиа ибзоуроуп ҳжурналқәа раартра, ҳбызшәа абас ахы иақәиҭны иахьаҳҳәо. Дырмит Гәлиа ибзоуроуп, даара ирацәоуп аԥсуа доуҳатә культура арҿиараҿы. Убри азы ус конкретно уалагар, иара изын ауаҩы ииҳәаша рацәаны иҟоуп. Аха инықәырԥшны иуҳәозар, Дырмит Гәлиа иоуп ҳара ҳҿы зырцәажәаз, ҳбызшәа ҳазҭаз, уи азын даҳхашҭран ҳаҟаӡам. Жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ибаҟа иаҭааит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Анаҩс ашкол хәыҷқәа Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Есышықәса традициала ишаԥу еиԥш, еизаз зегьы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахь имҩахыҵит. Араҟа уи аусзуҩцәа аҭааҩцәа рзы афотоцәыргақәҵа аздырхиеит. Аиԥылара аартуа Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи аиҳабы Светлана Корсаиа илҳәеит, асасцәа рыдкылараан Гәлиаа рҭаацәара рыҩнашәқәа еснагь ишаартыз. Дырмит Гәлиа иҩныҟа ааира, алитература бзиа избоз, арҿиара знапы алакыз рааира, ари атрадициа дуӡӡақәа амоуп. Иҟалап ҳара ҳаԥсҭазаараҿы акультура аганахьала зегь реиҳа атрадициа змоу иара абри акәзаргьы. Аҿартә театр актиорцәа Дырмит Гәлиа иҩымҭа «Анаурқәа» ирылхны ҳақәыргыламҭа ддырбеит аҩны амузеи иаҭааз. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭаларазы аҵареи аҵарадырреи рминистрраҿы ҩынтәны имҩаԥысуеит абитуриентцәа аԥсуа бызшәа ахьынӡардыруа агәаҭара иазку аԥышәара. Аԥышәарақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондент ланҵамҭаҿы. Урыстәыла иаанашьҭыз аквотақәа рыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭаларазы аушьҭымҭацәа рзыҳәан аԥсуа бызшәазы раԥхьатәи аԥышәара еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ианаамҭаз изымҭиз рзы уи еиҭамҩаԥыргеит. Раԥхьатәи аԥышәара зҭиуаз аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара 250-ҩык рҿынӡа инаӡон, уажәы урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷуп. 20-ҩык инарзынаԥшуа, ари аԥышәара иахымсыцыз иахьа иааит, сгәы иаанагоит, егьырҭ аԥхьа изҭиуаз рҩызцәа реиԥш даргьы қәҿиарала ирҭип ҳәа. Актәи аԥышәара зҭиуаз еиуеиԥшым аԥсуа школқәа роушьҭымҭацәа адиктант рыҩуазҭгьы, иаԥсуам ашколқәа ирылгаз атестқәа рҭак ҟарҵон. Аԥышәара иахысуаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан зхы аарԥшра зылшаз, аха убри аан иҟан зынӡаск балк змоузгьы. Аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, аушьҭымҭацәа рхатәы бызшәазы аԥышәара зымҭиз, иалырхыз азанааҭ ала аԥышәарақәа рахь рынамышьҭразы Россотрудничество ахь ашәҟәы шырзынашьҭхо. Дара нас макьана ашкол иалгаанӡа алшарақәа рымоуп, иҵегьы еиӷьны рҽазыҟаҵаны, ари аԥышәара ашкол ианалгогьы рымҭир ҟалаӡом, уа иара уахәшьара раттестат ианылоит азыҳәаны ибзианы рҽазыҟарҵароуп. Амала нас уи Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭаларц азыҳәаны аамҭа рыцәцоит уанӡа, уахь изҭалаӡом. Аԥсуа сектор аҿы аԥышәара зҭиуа дреиуоуп аԥшьбатәи ашкол иҭоу Дауҭ Липартиа. Иара амедицина аганахьала азанааҭ алихит, аԥышәара ибзианы дахысып ҳәа агәыӷрагьы имоуп. Схатәы бызшәа ибзианы издыруеит, иԥысшәартә еиԥш аҭагылазаашьа сымоуп. Сгәы иаанагоит уи аԥышәара сҭиуеит ҳәа, ааи. Кәасҭа Герхелиа Кубантәи ауниверситет аекономикатә факультет дҭаларц иҭахуп аԥышәара изыҭир. Иара аԥсуа бызшәазы ҩымз иҽазыҟаиҵон. Аурыс сектор аҿы аԥсуа бызшәазы аԥышәара азҭо рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп Галтәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Лика Џьалиа. Лара аменеджмент азанааҭ алылхит, лдыррақәа раарԥшра лылшап ҳәа агәаанагара лымоуп. Аушьҭымҭацәа рԥышәарақәа ианрылгалак ашьҭахь, абалқәа реиҿырԥшрала иаарԥшхоит алҵшәақәа. Ҳамидаҭ Гәымԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал аҿы аиҭашьақәыргыларақәа ирылгеижьҭеи уамак ҵуам. Уи аамҭа иалагӡаны иахьатәи ацәыргақәҵа раԥхьатәихеит. Ацәыргақәҵатә зал аҿы еиҿкаан Адгәыр Амԥари Баҭал Џьапуи реицәыргақәҵа. Уи шымҩаԥысуаз еилыркаауан ҳҭыхратә гәыԥ. Абстракциатә ҟазара астиль ала ишьақәгылаз аҿыханҵеи аграфики роуп азал аҿы еизгаз. Ацәаныррақәа, аԥшшәқәа рыхәмарра, ацәаҳәақәа рҭыхшьа, абарҭ зегьы аарԥшхоит абстракттә ҟазараҿы. Ахәаԥшцәа рзыҳәан аусумҭақәа реиԥшымзаара еилдыргарц, урҭ рхатә фантазиа шеиԥшым еилыркаарц ауп изеиҿыркаауа ҩыџьа асахьаҭыхыҩцәа реицәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа артуа азал аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, асахьаҭыхҩы Витали Џьениа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аҭыхымҭақәа рцәыргара асахьаҭыхыҩцәа рзыҳәан акыр шаҵанакуа. Даараӡа абаҩхатәра змоу, ааӡара змоу, ауаҩра злоу иҟазара иахьа ицәыригеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит, раԥхьаҟа ақәҿиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит, аизҳара аманшәалара Анцәа ириҭааит. Зҭыхымҭақәа ықәзыргылаз асахьаҭыхыҩцәа руаӡәк Баҭал Џьапуа иусумҭақәа рҿы атематика еиуеиԥшым, имоуп иара ажәлар ркультура, аҵасқәа, амифқәа, аԥсабара зныԥшуа аҭыхымҭақәа. Урҭ зегьы ирнубаало акы акәӡам. Иусумҭақәа рыла иубарҭоуп иҿаԥхьа иқәиргыло аҵәа шынаигӡо. Доусы аҭыхымҭа зҽахәаԥшуа еиԥш ауп асахьаҿы иаарԥшу шыдикыло, иҳәеит Баҭал Џьапуа. Мышкалагьы ҟауҵар ауеит, хымз-ԥшьымз уанагогьы ыҟоуп. Ианалымҵлакгьы аҿы нарҳәны наҟ иургылоит. Даҽа шықәсык аамышьҭахьгьы еиҭарагь уазнеир ауеит. Уи усоуп ишыҟоу, иаразнакалагьы унадыххыланы иҟоумҵо акоуп. Уи ԥсшьароуп, егьуп сҳәоит, аха арагьы аџьабаа рацәоуп иҟоу. Аха ара уаанызкыло уҿазҳәо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Абас, арахь ари ҟоумҵан, ари аԥшшәала умҵан, егьин ҳәа иуазҳәо аҩыза астильқәа ыҟоуп, уа ҽакала аус руеит. Араҵәҟьа егьи ыҟаӡам, хәлаԥеит. 60 инареиҳаны аусумҭақәа еизгоуп араҟа. Абстракттә стиль ала иҭыхуа асахьаҭыхыҩцәа маҷӡам, аха урҭ аусумҭақәа рцәыргара ус имариаӡам. Асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар иакәзар, иусумҭақәа ҩышықәса инареиҳаны аус рыдиулон. Иара еиҳа ицааиуа ҳәа ииԥхьаӡо графика ауп аҿыханҵа аасҭа. Иуна Ԥациа иахьа лырҵаҩы иҭыхымҭақәа дрыхәаԥшырц дааит, асахьаҭыхра лнапы алакуп. Лара лажәақәа рыла, лырҵаҩы Адгәыр Амԥар истиль даараӡа илгәаԥхоит. Илҭахуп иара дызлаҭыхуа астиль ларгьы дазааигәахарц. Аҭыхымҭа сгәаԥхеит, сара егьи уадаҿы иаауп, егьи сгәаԥхеит, аҭыхымҭа аиаҵәа ԥштәыла иҟоу, иара убри итехникагьы сгәаԥхеит, иара аԥштәқәа зеилеиҵо даараӡа имоуп. Ацәыргақәҵа хаҭала даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Араҟа иҟан аҿыханҵеи аграфики зҿлымҳау рыдагьы асахьаҭыхыҩцәа, аинтеллигенциа, ауаажәларра. Урҭ ирҳәон иргәаԥхаз, дара ргәанала иаҳа иаԥсоу ҳәа иалыркааз атәы. Лассы-лассы ҳаиҩызцәоуп, ҳаибабоит, аха исымбаӡацызт, ицәыргаӡамкәан ирыман, абыржәы зегьы ирбазошәа абас ицәырыргеит, исгәаԥхеит даара аграфика. Аҿыханҵа сгәаԥхеит. Ари уажәы ара ацәыргақәҵа иҟоу иара абстракциа ҳәа иахьӡуп. Абстракциа ала иҟаҵоу ацәыргақәҵоуп. Ашәыгала иҩу аусумҭақәа даара ибзиоуп. Зныкым-ҩынтәым уааины урыхәаԥшыртә еиԥш убыс иҟаҵаны иҟоуп. Сгәы иаанагоит иахьатәи аусумҭақәа даара ибзиоуп ҳәа. Убыс иаҳҳәозар, абри аусумҭақәа иалукааша рацәоуп. Рызынтәыкгьы ибзиоуп. Сара ирзеиӷьасшьоит уажәынахысгьы ацәыргақәҵа бзиақәа иҵегьы еиӷьны, иҵегьы еиӷьны ибзианы иаадырԥшуа. Аҟәатәи асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал аиҭаҿыцрақәа ирыбзоураны уи иамоуп алшара иазԥхьагәаҭоу еиуеиԥшым аекспозициақәеи апроектқәеи реиҿкааразы. Ари азал аҿы рҭыхымҭақәа адунеи ахь рцәыргара ахьалыршахуа асахьаҭыхыҩцәа гәырӷьарак ирзаҩызахеит. Адгәыр Амԥари Баҭал Џьапуи рҭыхымҭақәа рызҿлымҳау рзыҳәан аицәыргақәҵа артызаауеит ҩымчыбжь. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа асахьаҭыхҩы Леуарса Быҭәба иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 56 шықәса. Леуарса Быҭәба иаамҭанымкәа ихьыз ачымазара бааԥс иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит 10 шықәса раԥхьа, 2007 шықәсазы. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәа шәахәаԥшырц шәылшоит Леуарса Быҭәба изку адырраҭара. Ашәа еицаҳҳәап ахԥатәи асезон аҩбатәи аконцерт қәҿиарала имҩаԥысит. Иара еицырдыруа ашәаҳәаратә гәыԥ Аԥсны 77 50 шықәса ахыҵра иазкын. Аӡәырҩы бзиа еицырбо агәыԥ инанагӡоз ашәақәа рҳәон аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Аконцерт шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Наныкьа, Рафама, Ашәҭқәа, ҳхәыҷи дуи еицырҳәо арҭ ашәақәа ҩаԥхьа асцена аҟынтә ҳахьырзыӡырҩуа сгәахәара дуун зегьы ҳзы. Ашәаҳәаратә гәыԥ Аԥсны 77 ҳтәылаҿ мацара акәым, иара анҭыҵгьы ирдыруан. В круг выходит ансамбль «Апсны-67» из города Сухуми. Так, что же они исполняют? Абхазская современная народная песня «Фама». Ҳмилаҭ ҟазшьа ӡырызгоз ари агәыԥ аира хҭыс дуун аԥсуа естрадазы. Имариаз ашәақәа иаразнак азыӡырҩцәа игәныркылон. Иахьагьы, 50 шықәса раԥхьа еиԥш, ашәа рҳәоит, избанзар асцена рыԥсҭазаароуп. Апроект «Ашәа еицаҳҳәап» аконцерт аадыртит агәыԥ «Аԥсны 77». Ашәаҳәаратә инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77» 50 шықәса ахыҵра иазкын апроект «Ашәа еицаҳҳәап» еиҿнакааз аконцерт. Ас еиԥш ахшыҩҵак лызцәырҵит Аԥсны жәлар рартистка Людмила Гәынԥҳа. Апроект «Ашәа еицаҳҳәап» автор Хьыбла Мықәԥҳа уи гәахәарыла илыдылкылеит. 2017-тәи ашықәс, уи агәыԥ «Аԥсны 77» аиубилеитә шықәсоуп, 50 шықәса ахыҵра ашықәсоуп, 2017-тәи ашықәс. Убыс иҳаӡбеит концертк дара ирзаҳгарц. Аҽазыҟаҵарақәа мызкы инареиҳаны имҩаԥысуан. Еицырдыруаз ашәақәа нарыгӡон апроект алахәылацәа. Урҭ ацхыраара рырҭон Аԥсуа драматә театр актиорцәа. Аконцерт ахәаԥшцәа ракәзар, ирдыруаз ашәақәа рыцырҳәон. Агәыԥ «Аԥсны 77» асолистцәа уи ргәы шьҭнахит. Апроект аспонсор хада «Ҳамобаил» ахаҭарнакцәа аконцерт аиҿкаара гәахәарыла ирыдыркылеит. Алегендартә гәыԥ аиубилеи азгәаҭара иахьахәҭакхаз еигәырӷьоит, хҭыс дуны ирыԥхьаӡоит. Ирыдаҳныҳәалоит агәыԥ 77 50 шықәса рхыҵра. Ари хымԥада хҭыс дууп аԥсуа культура аԥсҭазаараҿы. Агәыԥ «Аԥсны 77» аԥсуа естрадатә ашәа ашьаҭаркыҩцәа ируаӡәкуп. Аха 50 шықәса асценаҿы шыҟоугьы, иахьагьы бзиа еицырбоит ахәаԥшцәа, даара рашәақәа бзианы ирдыруеит. Аԥсны анҭыҵгьы, Аԥсны аҩныҵҟагьы бзиа еицырбо гәыԥуп. Иазгәасҭар сҭахуп ари апроект даара ишанаалаз «Аԥсны 77» рашәақәа, избанзар, хыхь ишысҳәаз еиԥш, арҭ рашәақәа аԥсуа жәлар зегьы бзиа ирбоит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп ҳапроект аспонсор хада амобилтә еимадара «Амобаил», абас еиԥш ацхыраара ду ахьыҟарҵо азын аԥсуа ашәа аӡыргаразы, аԥсуа бызшәа аӡыргаразы. Аԥсуа шәа ахәылԥаз қәҿиарала имҩаԥысит. Аконцерт иахәаԥшыз зегьы агәахәара ду рнаҭеит, рнапеинҟьабжь акыраамҭа еихсыӷьуамызт. «Аԥсны 77» асахьаркыратә напхгаҩы, ҳтәыла зҽаԥсазтәыз артист Нодар Саӷариа аконцерт аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Ҳара ҳашәақәа аҿар ирҳәозар, ҳара ҳзы ҳәа еиӷьуп ианаҵгьы. Авокалтә-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77» ашәақәа аԥсуа естрадаҿы наунагӡа иаанхоит. Дара еиҵагылоу абиԥарақәа еицырҳәоижьҭеи, абар, 50 шықәса ҵит. Альбина Жьыԥҳа, Нисфа Рышԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, избанзар, анырра анаҭоит аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа ахьшәашәа. Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит, ажәакала, иҳаракуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лада уахынла 2 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 0, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Очамчыра уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус. Пицунда уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 2 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 4 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауаԥхара уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус, амшын аӡы аҟәандара 7 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы иманшәалоу мшуп. Ус анакәха, уи шәхы иашәырхәа. Сара ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.